Hello guys, I am Aloto Naga and once again welcome back to my channel. Aji moi ECC College te, Eastern Christian College te ahi kena ase, Padumpukhuri te. Etu gate yate ase aru apni khan etu dikhibo para ase. Tai khan tu authorities khan pra achanak pra, ekdum achanak pra fees adha pra high kuri dise, mane adha pra uthi dise, aro tai khan pra authorities khan logote kotha bi kurise, news hisab te tu, aro tai khan ke ultimatum bi dise. To ja kali pra tai khan pra ultimatum dia la date tu khatam hoise. Etu karne tai khan tu aji morning 9 baji pra yate school gate te khara kuri kena ase, pura students yate khara kuri kena ase. Hoile bi itya tak bi school authorities te management ekta bi yate ahi kena students khan laga tai khan pra dukh etu hunibole ready nai. Itya kun bi aha nai. Etu karne students khan tu ekdum dukh pai kena ase, media khan pura ahi kena ase, etu nishina moi bi ahi kena ase. Etu karne khali etu students laga fees high kura laga nohoi. Etu pura mamla bishi jai ase. Etu karne aste aste pra etu laga college laga president ase aro tai tu college laga general secretary ase. Tai jon pra olop tai kena problem olop olop hobo. Etu karne moi khan huni lobo. Thank you so much, Sir Aloto Naga, ahi dia karne. Ina student dukh te thaka time te ahi kena ami khan ke visit kura karne bishi thanks di ase. Ami khan achanak para ina fee uthai dia tu bishi khushi nai. Etu honor student khan 3600 di thakise, whereas general student khan 3150 di thakise. Hoile bi achanak para tahan new academic semester karne tahan ina achanak fee hike iman uthai dise. Whereas general aru honors bi ekta level te punchi di kena iman dam uthai dise. Ami khan la college fee tu itya tu dusra college standard khan la level te punchi dise. Whereas we don't have anything, development bi nai, infrastructure bi nai, facility bi iman bhal tu nohoi manu la college nishina. Aro fee hisab la lua nishina college te ina nai. Karne ami khan college ke appeal kurise, authority ke appeal kurise, meeting bi kurise, academic heads khan ke meeting rakhi na man kurise. Hoile bi tahan ami khan la response te naparibo koina koise. Etu karne ami khan tu tai ke last te aru bi college authority, college chairman aru college la superintendent ke moikhan tu ultimatum dise. Etu ase moikhan la ultimatum aru moikhan la deadline tu khotom hoi jaise. Aru iman clearly likhina thakise etu ultimatum te ami khan la demand successful kuri dia nai koile tu moikhan tu protest kuribo koina moikhan likhina thakise. Whereas tahan moikhan ke etu accept kura nai aru tahan tu naparo koina moikhan ke koise. Aji morning bi moikhan tahan ke request kurise. Ami khan la ultimatum la nukura age te ami khan tahan ke appeal bi kurise. Authority ke hoile tahan naparo koina moikhan ke ina koise. Etu karne ami khan tu student sob ke ulai dise, moikhan la right karne khara kuribo koina moikhan ina ite bahar te ulai ina ase. Ami khan Eastern Christian College Students Union la side phale para Mister Aloto Naga TV channel ke bishi dhanyabad dia ase. Aro aji moikhan la etu issue tu, etu tu college la first installment karne ase. Moikhan tu etu issue karne puila para fight back kura ase. We have been appealing this to the administration and the authority of the college. But the thing is that takhan para eku positive response moikhan ke nidia karne moikhan aji enika initiative tu kurina aji ena protest kura ase, apni khan ke janai dia ase. Kile koile tu ki ki hoile bi teacher khan bi hoile bi moikhan student khan la issue dhurina takhan bi understanding kurina college authority tu ya private institution ase, they have every right to do this. But the thing is that ekta hisab para uthai na takhan installment tu more than 3000 para uthai na moikhan ke ena dukh dia ase. Etu karne moikhan etu tu appeal kurise hoile bi eku response nidia karne moikhan etu fight back kurina aji tak bi moikhan etu protest tu kuri ase koina apni khan ke sob ke janai dia ase moikhan. Ami ekta aru koi mon thaka tu, etu moikhan la fee installment utha tu, the only reason is to increase the salaries of the lecturer koina tahan moikhan ke response dise. Etu bi apni khan ke janai di ase. To aru bi student side phale ekta kotha kobole ase, tai ke bi hudi lobo. Okay, so the reason we are protesting here is because the authority is not willing to deduct our fees. Sudden increase of amount. Etu tu iman, this is not fair for us students. We the students, age te bi moikhan iman dukh pa bi installment di thakise. Aro sudden uthai di kena, that's really unfair, and the reason we're here protesting and we're not really happy. Each and every one of us, I'm the senior most. I'll be graduating and leaving this college, but I'm concerned for my juniors, okay? I have a lot of my friends as well, my juniors, and I'm concerned for them, and that is the reason I'm speaking on behalf of each and every one of them. I believe that the authorities should make some reconsiderations, and that the reason we're staying here is the college to be somehow genuine enough in the fee structure. So that's all I have to say. To apni khan bi hunise ki moi khan la friend, tai tu Class 11 pra yate pura shuru hoise aru etu sal graduate hobole ase. Hoile bi enika tai laga juniors karne tai khan enika protest kuri dia ase. Nohole etu sal graduate hobole ase, ki karne protest kuri thakibo? Eku nohoi to. Hoile bi enika kura ase. Etu karne I, on the behalf of students and also personally authorities khan ke request kura ase. Hoi, uthabi, hoile bi olop aste pra uthabi na. Iman once pra kiman bar uthai dibo? Nohobo to etu to. Etu karne apni khan bi olop to janibo lage ase. Hoi, lecturers khan ke tankha dangor dibo koile apni khan bi tate bhabi sabo lage students khan karne bi na. Apni khan college khula to apni khan bi para karne khule ase. Nohole students laga etu fees bishi loi di kena salary dangor dibo koile etu to unfair ase to. Etu karne etu bi apni khan olop bhabi saise koile khushi khobor ase. Aji morning pra students khan yate enika khara kuri ase. Apni khan pra apni la students karne olop bi fikir ase koile apni khan to ahi kena kotha ekta duita to kobo thakise to, hoile bi apni khan to itya tak bi aha nai koise. Etu to ekdom nohobo laga ase. Etu karne etu bi sa manu khan ke janai dia ase. Thank you so much, sir. Aji mohan yate jama kura tu, like, protest tu mohan violence te jala nohoi, peacefully tu jai ase. Etia mohan installment tu hoile ek bar ba tarik tu nothabi na. Uthaise koile tu aste aste uthabi. Ei facilities khan nai yate. Like, moi against kurina jala bi nohoi, uthabi. Right ase. Hoile bi, when it comes to other institution na, college alag te jaise koile tu, tahan te facilities ase, basket ground ase, nohole tu football ground ase, ki ki sob ase to. Hoile bi etu college te ki ase? Uthabo koile tu 500 nohole tu 1000 tu uthabi na. Hoile bi ek bar ba sob manu tu rich family la nohoi. Kunuba te ama nai, kunuba te papa nai. Enaka achanak te uthai dise koile tu, mohan morning pra yate ena bohi ase. To mohan tu ki ase koile, reduce kuribo lage etu fees tu. Hoi na nohoi? Thank you so much. To ECC laga students iti tak enika bhoi ase. Aji ekdum bishi garam hoi kena ase. Hoile bi tai khan iman sacrifice kuri kena apni khan dikhibo para ase. Bishi manu yate jama kuri kena ase, apni khan dikhibo pari ase. Tai khan pra koa hisab te tu tai khan yate teachers khan naha tak tu enika bohibo koa ase. Nakhaile bi, etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase, apni khan bi sai. My dear student friends, until unless the teachers come out from this gate, we won't go home. We won't go home. To, hunise, apni khan bi sabi.